Ketika saat ini Amerika Serikat sareng Israel mangkèn parappa'na ra-sarana perrang bân Iran, ra-sarana mangkèn ka'dinto sareng Palestina, ka'dinto namong perrang fisik, kèng mon perrang non fisik, abit la. Mon sè perrang fisik ghi' ollè arèyan. Mon sè perrang non fisik abit, pon. Bânnya' korbanna, pon. Bânnya' korbanna. Mon ghâruwa sè korban palèng ghun nèng Amerika, palèng nèng Iran, palèng nèng Palestina sè korban. Mon perrang non fisik, sadhuniyâ ècapo', pon. Sadhuniyâ. È kamma perrang non fisik? Kèng maaf, ghi, dampaknya perang itu dâpa'. Dampaknya perang nèka dâpa'. Ekonomi dâ' budi ka'dinto. Nèka mon pas terros sapanèka, 2 minggu bhâi, ka'dinto ekonomi akan berubah dhâggi'ân, BBM ongghâ, nèka ongghâ, dan lain sebagainya. Torè kaulâ bân sampèyan noro' prinsip ghuru kaulâ, almarhum Kiai Hasan Abdul Wafi lambâ'. Kaulâ ghi' cè' engan, beliau nèka morok tafsir bân lagghu. Beliau nèka adhâbu, "Mon bâdâ arghâ ongghâ, jhâ' sa-sossa, pènta ka Allah, dhâr kowadhâ mellè." Nah, dhâr kowadhâ mellè. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Asy'ari, Lora Fawaid Asy'ari, tor sadhâjâ kiai sè laèn, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Bupati Bondowoso, ghuru abdhina Kiai Haji Abdul Hamid Wahid, beserta dari forum koordinator pimpinan di kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sè molja jhughân Bapak Kepala Desa sekaligus owner dari Navara Waterpark, Bapak Muhammad Mukhlis, èngghi. Sè molja sadhâjâ aparatur dhisa, sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa hadir è sèttong acara pangajiân dalam rangka madâ' ghâmbhâr, è. Navara Berbagi, bhender, è? Navara Berbagi sekaligus peresmian dari Homestay Navara. Sè ghi' bhuru ampon èjellassaghi sareng owner-èpon bahwa homestay ini adalah homestay bersyariat. Tepuk tangan. Artèna, mon sè ngènep ka'anto sè andi' hubungan remmang-remmang, ta' bisa. Dhâddhi berarti sampèyan hubunganna kodhu jelas. Bahkan ghi' bhuru dhâbuna kodhu nyambi kaka'. Huh, berrâ' nèka. Kèng insyaallah tidak seruwet itu, mungkin KTP-na padâ, dhâggi'ân dhisana padâ. Dhâddhi ta' onèng, nah. Ghi' pokon la kodhu resmi, rèken. Jhâ' bân-sorombân maso' ka panèka. Mon ta' nyambiyâ kaluwarga, iyâ lega dhibi'. Èngghi, tèngghâl ma' lè apolong bân supir. Kaulâ ajunan hadir malem mangkèn ka'dinto para rabu nèng sèttong tempat rekreasi. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan ngaghâli, iyâ jhâ' nyamana la tempat rekreasi kan berarti healing. Berarti pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan mellè fresh. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mon èkèr-pèkkèr è dhâlem kabâdâ'ân rè-bân arè ta' ambu dhâri lako, bhender. Bâdâ lako ka'dinto memang jhât lakona ka'dinto lako positif, ka sabâ, ka kantor, nèka lako positif. Bâdâ lako pajhât lalakona ka'dinto ta' patè positif. Napa? Abhânta orèng. Tiniliti kasala'anna orèng. Ta' ambu para rabu, dhin orèng malolo sè pèkkèr sampè' kaloppaè dâlâ kaaibhâ dhibi'. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan pajhât lalakona panèka. Dhâddhi, karna bâdâ sèttong rutinitas sè èkalakonè rè-bân arè, maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bhuto refreshing. Apa ada refreshing itu dalam Al-Qur'an? Apa ada refreshing itu dalam hadis? Apa ada refreshing itu dalam ajaran Islam? Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kalau secara umum, refreshing ka'dinto dalam ajaran Islam ada. Sampèyan mènabi pernah ngajhi dhimèn bâdâ kètab nyamana Jawahirul Bukhari. È ka'dissa' ternyata para rabu, sala sèttong pembahasanèpon di bab awal-awal, kènto menjelaskan bagaimana kita belajar ka'dinto ta' kodhu bân arè, kodhu bâdâ istirahatta. Istilana kodhu bâdâ hari libur, bâdâ yaumal utlah. Anapa? Èngghi mellè ta' jenno. Makè ngajhi bhâi, makè asakola bhâi kodhu bâdâ hari libur. Atau dalam ajaran Islam kita dikenal juga pernah mendengar bâdâ sèttong dhâbu dâri Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad, "Safiru tasihhu." Lan-jhâlânna bâ'en, ma'lè sehat. Ka'dinto, jhâlânan bâ'en ma'lè sehat. Karena terus terang, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, sakè' ka'dinto bânnya' èpangarowa kalabân pèkkèran. Kaulâ bân panjhennengngan dalam Al-Qur'an èpakon sareng Allah, èpakon meneliti tentang ciptaan Allah. Bahkan firman Allah, wahyu pertama sè toron dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto ternyata objeknya tidak ada. Allah namong makon, "Iqra." Nah, nèka pembahasan sè bâdâ kaitna bân bulan Ramadan. "Iqra," bacalah. Kemudian kalau kita lihat, apa yang harus dibaca? Jhâ' rèng ka'dinto objeknya tidak ada, maf'ulnya tidak ada. Bacalah, apa sè èbâca'a? Kan sapanèka. Ka'dinto berarti sadhâjâ cipta'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto yang berada di muka bumi ka'dinto, ka'dinto adalah perpustakaan yang harus dibaca, perpustakaan yang harus dikaji. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ka'dinto, para rabu, jhân-jhâlân sambi mangghi'in keajaiban-keajaiban. Sesuatu yang kita lihat ternyata ini adalah mendukung bahwa kita mengkaji, "Duh, cè' tèngghina ongghu, ta' iyâ kakowasaanna Allah, ma' lèbâr ongghu alam sampè' dâ' enna' iyâ." Otabâ mangkèn bâdâ bahasa sè sanget sederhana sè segghut èlakonè bân ghulâ molaè ghi' kènè'. Ghulâ ampo ngoca'an sanèka, "Bulân rè ma' noro' malolo, yâ." Dhâddhi kaulâ mon tar jhâlânan, ghuru, dhâng-kadhâng kaulâ ngoca'an sanèka, "Bulân rè ma' noro' malolo. Jhâ' ko' molè dhâri roma, ya ètoro' bân bulân." Nèka para rabu kaulâ bân sampèyan mènabi kèng mèkkèrè bab ka'dinto. Ka'dinto di samping tanda kebesaran Allah, kaulâ bân sampèyan ka'dinto refreshing juga. Refreshing juga. Enga' mangkèn nèka kaulâ la tatemmo bân muka-muka baru. Mangkana kaulâ dhâng-kadhâng mon bâdâ orèng kadhâng pas nyapa ka dân kaulâ, kaulâ ghi' cengngeng kadhâng. San orèng pas ngoca', "Masa' ta' enga' ka kaulâ sampèyan?" Èngghi jhâ' lemmowana orèng abâ-obâ bân arè. Marè sapanèka kaulâ mon konjhângan lèma kalè saarè kan berarti tatemmo bân mowan orèng sè ta' padâ lèma kalè. Sèngghâ dhâng-kadhâng makè santrè asalaman è compo' bi' kaulâ ghi' tanya'aghi, "Dhâri ka'dimma, èko?" Èngghi. Kadhâng santrè ka'dissa' asalaman ka kaulâ, "Dhâri ka'dimma?" Èsangghu tamoy bi' kaulâ. Ternyata apa santrè pas ngoca', "Santrè ko'." Ambo. Blok bârâmpa? Blok B, B bârâmpa? B2. Masya Allah. Ana' mowa abâ-obâ. Sè ta' aobâ nè binè kaulâ. Apal dhâri jhâu lè temmo. Yerrep HP. Èngghi lè temmo. Ah, KPK la dâteng. Dhâddhi para rabu kaulâ hafal mon ka binè. Kè mon ka laèn ta' hafal. Sampè' orèng kadhâng atanya-tanya, kecuali pajhât kanca nèng è pondhuk sè sakamar. Sakamar karowa. Rahasia dia ada di saya, rahasia saya ada di dia. Mon tatemmo bân ghânèka, ampon, pastè kaulâ enga'. Karna pastè kaulâ bânnya' lambâ' carèta-carèta ghi' nèng pondhuk è Nurul Jadid, umpama. Ka'dinto pastè kaulâ enga'. Tapè mon laèn bhunten. Tapè ketika kaulâ mangkèn ngabâs kanto, kaulâ ta' onèng jhâ' ka'dinto bâdâ tempat wisata. Kaulâ, karna kaulâ ghi' ta' patè lèjhek nèng è Bondowoso. Walaupun kaulâ mangkèn nèka saporana warga siluman Bondowoso. Èkoca' warga siluman, jhâ' rèng sakadhâng sabulân du kalè, tello kalè. Andi' roma kèng èkennengngè nèng tello kalè sabulân, nèng du kalè sabulân, kata rèng siluman. Kaulâ ghellâ' berangkat pagi, marè morok sobbhu nèng è compo', marè morok toron kol 6 satengnga bâtto berangkat. Ghellâ' dâpa' ka ka'dinto satengnga 2, tèdung è compo'. Nèng The Prima kassa', tèdung. Pagi buru langsung berangkat ka kanto. Mangkèn la molèya ka Madhurâ. La èdina polè romana. Ngarasa ghudhâna jin sè ngennengngè. Dhâddhi kaulâ mangkèn la dhâddhi warga siluman Bondowoso, èkoca' siluman pola ta' menetap nèng Bondowoso. Kaulâ ta' onèng jhâ' è ka'dinto nèka bâdâ tempat wisata. Alhamdulillah, para rabu malem mangkèn kaulâ onèng ka'dinto. Fresh polè pèkkèran. Sanèka. Dhâddhi mangkèn nèka, kaulâ makè nèng è attas nèka, karna posisina sampèyan bâk jhâu dhâri kaulâ, kaulâ ta' padâ peddhâng ka mon sampèyan. Kèng coran la bâdâ jher-ghâlejjher, bâdâ orèng è adâ'. Èngghi karna posisina nèka tèra'an dhâri kanto, nèka kassa' ta' padâ tèra'. Nèka ta' peddhâng kaulâ, ta'. Kèng ghun la lebur, lebur napa? Alhamdulillah bisa along-polongan nèka. Malar moghâ bânnè ghun apolongan nèng è dhunnya, dhâr apolonga ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Malar moghâ dhâr apolonga nèng è tempat sè saè, èngghi ka'dinto è sowarghâèpon Allah. Pon. Kaulâ akan membahas tentang inti dari acara malem arè mangkèn. Èngghi ka'dinto nafara berbagi. Tarètan, sala sèttong kunci sukses orèng apowasa ka'dinto mènabi lebur berbagi. Èngghi. Loh, kok bisa? Karna ca'èpon, orèng apowasa ka'dinto tojjhuna èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka èpadhâddhi objek sareng Allah karena kita punya iman. Kaulâ enga' bâdâ sala sèttong sahabat dhimèn, mènabi bâdâ ayat "Ya ayyuhalladzina amanu" nèka bâk melkot sapanèka. Bâdâ sahabat sè laèn mator, "Aponapa panjhennengngan ma' sampè' cè' nondhu'en mon ngèdingngaghi ayat 'Ya ayyuhalladzina amanu'?" Apa beliau bilang? "Kaulâ mellè termasuk orèng sè di dalamnya." Karena terus terang, mon rèng Islam nèka bânnya', tarètan. Èman-ka'emman rèng Islam nèka possa. Ka'dinto coba empèyan atanya ka Mbah Google. Atanya ka Mbah Google, berapa jumlah populasi di dunia orèng Islam sè bâdâ? Ompama sekian, ompama. Jhâ' la tanya, tanya ka Mbah Google. Ghâruwa sè Islam. Mon sè mukmin ongghu, belum tanto. Napa ciri khas orang yang beriman? Adalah melaksanakan perintah Allah. Kaulâ tanya ka sampèyan, jhâ' ghel-bhâghel ghi, pabiyasa ghi. Nang-tennang, ro. Sampèyan ma' ngonjhâng. Nang-tennang, ro. Kaulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ orèng Islam sè ta' apasa? Ajâwâb, pon. Dhâddhi ta' osa ghel-bhâghel, jhât ongghuwân. Berarti, dâ' remma? Oh, bâdâ, yâ, Cong. Sapa, Cong? Iyâ, apa asal lagghu'na, jhâ' paham bu malolo. Dhâddhi, nèka pon la èduduin. Nèka ghi, nèka ghi, pon. Orèng neng-enneng wa ta' pegghel sakalè, ma' cora' iyâ ongghu. Dhâddhi, nèka para rabu, apa? Bânnya' kan, sè ta', jhân empèyan lho, sè ajâwâb lho, bânnè ghulâ lho. Ètanya'aghi polè, tako' ghulâ sangghu bhâi-ghâbâi. Karna rata-rata nèka sè ngèdingngaghi panèka bânnè offline malolo, online polè. Nèka kan online, nèka virtual. Orèng Islam neng Indonesia nèka mendominasi, bahkan penduduk tertinggi beragama Islam. Ghulâ tanya, bâdâ orèng Islam neng Indonesia sè ta' apasa? Arè orèng Indonesia, termasuk berarti Bondowoso. Iyâ, jhâ' ghulâ onjhângan neng Bondowoso, sè ajâwâb orèng Bondowoso. Masa empèyan bâ tao ka orèng Kalimantan, jhâ' empèyan orèng Bondowoso. Yâ kan berarti empèyan ngabâsè Bondowoso berarti. Wah, tinggal pon, bismillah. Ollè sanapa arè mangkèn nèka? Malem 14 ghi mangkèn ghi. Malem 14, sè ri'-bâri'na long-bulong, ayo dâ' budi jhâ' bulong. Ayo dâ' budi jhâ' bulong. Ayo dâ' budi jhâ' bolong. Ayo dâ' budi jhâ' mokèl. Bismillah, pakowat, mandhâr èpakowadhâ. Amin ya rabbal. Terus terang nè, kaulâ mator ka panjhennengngan. Bagi panjhennengngan ka'dinto, sè malem mangkèn pasan la ollè 13, tarawèna ampon ollè 14. Kan sanèka kan? Kita kan NU kan? Noro' program, noro' pemerintah kan? Dhâddhi sè malem mangkèn ka'dinto empèyan tarawèna ampon ollè 14, powasana ampon ollè 13 arè, empèyan sè samporna nga' panèka, sokkorè la. Ma' sapanèka? Berarti sampèyan ngèstowaghi parèntana Allah. Makè la ta' samporna. Loh, ma' ngoca' ta' samporna? Èngghi, nèng, mon enga' mangkèn nèka taon 2026 panèka, 1447 Hijriyah. Kaulâ bân sampèyan ngako ngangghuy samporna apasa malarat. Makè moslè ta' samporna. Ma' bisa. Jhâ' mangkèn alako ma'siyat ta' osa bâdâ kancana, makè bi' kadhibi' alako. Hah? Zinana lèsan, zinana tanang, ma'siyatta mata, ma'siyat lèsan, ma'siyatta tanang, ma'siyat nèka. Kan mon kaulâ bân sampèyan mana bisa lepas dari itu semua? Ndak bisa. Kenapa? Ada smartphone. Bâdâ telpon pintar, dâri pènterra soro nyarè apa bhâi tao. Bhender. Ketika saat ini Amerika Serikat sareng Israel mangkèn ra-sarana perrang bân Iran, ra-sarana mangkèn ka'dinto sareng Palestina, ka'dinto namong perrang fisik, kèng mon perrang non fisik, abit la. Mon sè perrang fisik ghi' ollè arèyan. Mon sè perrang non fisik abit, pon. Bânnya' korbanna, pon. Bânnya' korbanna. Mon ghâruwa sè korban palèng ghun nèng Amerika, palèng nèng Iran, palèng nèng Palestina sè korban. Mon perrang non fisik, sadhuniyâ ècapo', pon. Sadhuniyâ. È kamma perrang non fisik ka'dinto? Perrang nèng media sosial. Bâdâ nèng media sosial kita saling memfitnah. Bâdâ nèng media sosial kita saling mencaci maki. Bâdâ nèng media sosial kaulâ bân sampèyan ka'dinto, maaf, maaf, melakukan hubungan sè ta' patè saè. Bâdâ nèng media sosial ka'dinto kaulâ bân sampèyan ngèco'. Bânnya'. Itu adalah perang dalam tiap hari yang bukan fisik, tapi non fisik. Itu lebih parah. Mengapa? Korbannya lebih parah daripada korban perang sè samangkèn sè fisik panèka. Ta' langkong, mon sè anyama rudal-rudal ghâruwa, ta' kèra dâpa' jâ' ka Pangarang. Ta' osa nyongngo' ka Bathok, ta' osa nyongngo' ka Tellor, ta' kèra dâpa' ka Pangarang. Ta' kèra, ta' onèng mon kèng empèyan ngarangnga. Rèng empèyan jhât Pangarang. Rang-ngarang ama, yâ, torè mon kèng rang-ngarang. Ta' kèra dâpa', ka Bâdâ-bâdâ ta' kèra dâpa', ka Pèton ta' kèra dâpa', ka Madhurâ ta' kèra dâpa', ka Indonesia ta' kèra dâpa', mon ta' kèra, ta' kèra. Jhâ' rèng pentol bân kanto nyamaè pentol granat. Ta' kèra dâpa'. Kèng maaf, ghi, dampaknya perang itu dâpa'. Dampaknya perang nèka dâpa'. Ekonomi dâ' budi ka'dinto. Nèka mon pas terros sapanèka, 2 minggu bhâi, ka'dinto ekonomi akan berubah dhâggi'ân, BBM ongghâ, nèka ongghâ, dan lain sebagainya. Torè kaulâ bân sampèyan noro' prinsip ghuru kaulâ, almarhum Kiai Hasan Abdul Wafi lambâ'. Kaulâ ghi' cè' engan, beliau nèka morok tafsir bân lagghu. Beliau nèka adhâbu, "Bân bâdâ arghâ ongghâ, jhâ' sa-sossa, pènta ka Allah, dhâr kowadhâ mellè." Nah, dhâr kowadhâ mellè. Amin. Karena terus terang, sampè' mangkèn panèka, sè koca' lambâ' empèyan sè koca' krisis. Krisis, krismon, krisis moneter sè sanèka, ghâruwa. Can krisis, can krisis. Sè nyama hajjiyân, can dâ' budi jân larang, jân larang. Adhu, sala la jân larang hajjiyân. Dhi' bâri'in bânnya' sè mellèr, hajji ratosan juta ta' maso'. Èngghi berarti kaulâ bân sampèyan mènta kowat bhâi, dhâri parèngna kowat. Marèna nèka bensin ongghâ, ompama solar ongghâ, dhâr kowadhâ. Ghun sèttong kaulâ yang harus diwaspadai apa? Perang non fisik panèka. Nèka mon ècapo' perang non fisik nèka, moral anak-anak kita akan hancur. Sè tradisi-tradisi ketimuran, ongghâ-ongghu can rèng Jhâbâ, akhlak sè can bhâsa Arobbhâ, andhep asor can rèng Madhurâna, ka'dinto ancor ghu'-lagghu'. Bilâ la ancor, peradaban kita ka'dinto jhughân ikut hancur. "Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu." Dhâddhi, è Bondowoso panèka, ponapa lambâ' sè cè' ongghulâ neng Bondowoso? Akhlakka, akhlak Madhurâna kan sanèka kan? Andhep asorra, sè ngodâ'ân ka saseppo, morèd ka ghuru dan lain sebagainya. Nèka pas èdina, èlang ghun karè nyamana para tarètan. Maka bismillah, torè, du'aaghin, semoga Indonesia aman-aman. Amin. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto bânnè namong aman, malar moghâ dhâri parèngna ma'mur. Amin. Wis, kita pindah sekarang kepada pembahasan yang agak awal. Kita akan dibentuk oleh Allah dengan Ramadan, orang-orang yang takut kepada Allah. "La'allakum tattaqun." Salah satu indikator kita takut kepada Allah apa? "Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin." Ayo, segeralah kalian menuju kepada ampunan Tuhan kalian, yaitu Allah. Ayo segera kalian menuju kepada sorga Allah, di mana sorga itu luasnya seluas langit dan bumi, pèttong lapès langit, pèttong lapès bumi. Mon abâ' ta' sowarghâ, ta' maso' akal, ghi. Mon sè maso' akal ro bânnè sowarghâ. Torè, ghâruwa, empèyan atolè ka homestay, yâ, aro kan bâdâ labâng, aro. Kan bâdâ labâng. Istilahnya kan bâdâ daun pintunya, betul? È sowarghâ nèka labângnga can daun pintu, jarak dari daun pintu ke daun pintu yang lain itu perjalanan 40 tahun dalam hadis. Mayu, mon èpèkkèra, dâ' emma jhâ' 40 taon. Kalau dalam hadis yang lain, jarak dari daun pintu ke daun pintu itu berapa jaraknya? Jaraknya baina Makkah wa Hajar, baina Makkah wa Busra. Mon ta' parcajâ, tanya polè sampèyan. Dâ' ka Mbah Google, berapa jaraknya Mekah ke Busra? Mana Busra itu? Ada di sekitar Syria, kurang lebih 1.200 kilometer. La nyarèyaghi sampèyan jarak dâri Bondowoso ka 1.200 kilometer. Ta' rèng la dâpa' makè ka Sumatera. Dhâddhi jara'an labângnga dâri ka'anto, labâng èttong la bâdâ è Sumatera. Mangkana jhâ' ngis-bengngis, wahai manusia. Jhâ' ngis-bengngis, wahai manusia. Jhâ' mècce-mosoccè, wahai manusia. Pas seakan-akan kelompoknya sendiri yang bisa masuk surga, kelompok lain pas tadâ' sè maso' sowarghâ. Apa? Sapa sè ngenneng narowa? Betul? Apa èngghi? Atahlil jhân ta' sowarghâ. Molodhân ta' sowarghâ. Sapa sè ngennengnga sowarghâ? Jhâ' rèng bâng-labângnga ghânèka cè' lèbâr. Neng dâlem hadis sè laèn, labâng lèbâr enga' ghânèka para rabu, ghi' sella' jhân sè maso'a. Apa sella'? Sella'. Iyâ, palèng rèng nèka rèng Jambesari sè maso' arè. Rèng pangarang, rèng tokang karang sè maso' arè. Bismillah, kaulâ lagghu' rè. Iyâ. Alhamdulillah. Kok dâr maso' kèya. Kaulâ mon enga' ka kalakowanna kaulâ nèka, ta' onèng. Mandhâr maso'a bhâi. Kaulâ nèka resikona lebih berat daripada sampèyan yang hanya mendengarkan. Kaulâ nèka polana tokang madâpa'. Tako' bhâi ètanya'aghi sareng Pangèran, caca malolo, bân. Bhânta malolo, bân. Jhâ' sakèng ngala' bahasa Bhângkalan, hèdâ ghuna caca metto. Ayo catho' hèdâ. Bâ'na ghuna bhânta malolo, bân. Dimma buktèna bâ'na sè èkabhânta? Ghu, ruwet. Nyètèk. Mangkana kaulâ mon bulân Sya'ban, ghuru. Iyâ, mon polana bâdâ sè nèng è kètab, ghuru, sè bâdâ mangka kaulâ. Dhâddhi, mon madâpa' kabhâghusân makè ta' èkalako, ghuru, ollè ghânjhârânna madâpa', can. Si, jhâ' nyaman, can, kaulâ. San la enga' ghânèka kaulâ bâk sabbhâr. Enga' ka ghânèka kaulâ bâk sabbhâr. Kèng tako' apa? Tao matemmo ko' lagghu' jârèya. Matemmo ko' lagghu'. Malar moghâ maso'a nèka. Bâng-labâng can bâdâ bellu', bâdâ labâng nyaman, labâng bhâjâng. Dhâddhi sè abhâjâng lèbât labâng ghânèka. Bâdâ labâng nyan labâng khusus sè apasa, Royyan nèka. Bâdâ Royyan nyan nyaman. Dhâddhi ana'na sampèyan nyamaè Royyan. Langsung maso', Pak. Jhâ' la Royyan. Bât hebat Royyan nè. Santrè Sidogiri bâdâ asmana Lora Royyan, omor 13 taon, la ngarang kètab. Mensyarahi kètabbhâ Imam Ghazali, Minhajul Arifin. 13 taon. Ghulâ 13 taon nèka buru tao akèla. Bukan ghi' buru lulus SD, ghi. SD itu kan 7 taon, ghi. Èngghi, kan? Pon 7 tambah 6, jadi lah, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 maso' SMP, jadi pas ngarang kètab. Ghulâ mator ka abana, kara-karor. Ka'dinto kellas saponapa è Sidogiri? I'dad, can, ghi. Persiapan, can. Persiapan ngarang kètab. Remma, ghi. Ghulâ mator ka Lora, ka Royyan, "Jhâ' ter-pènter, Lè', tako' ta' mangghi sakola'an ajunan polè." Mon ana'na sampèyan mau 7 taon hafal Qur'an, hafal tafsir, hafal nèka, hafal nèka, hafal nèka, hafal nèka, 7 taon, asakola ka kamma? Makè ghuruna kan pelengngen kèya. Bhender. Èngghi. Dhâddhi sè nyaman nèka, iyâ mon polè, iyâ ghi, step by step, bro, sè nyaman. Setahap demi setahap. Iyâ ghendheng ghâllu ta' nyaman kèya, jâ. Ghun met-cermet ro ka ghuruna, ro. Èbâlâi ghun la cengngeng. Èlèrèk la temmo ngèddhâ polè. Allah, can ghulâ. Royyan, bâdâ labâng nyaman, Royyan. Bâdâ labâng nyamana, bâdâ labâng khusus orèng sè lebur adhâ'ârin. Adhâ'ârin orèng. Sèra orèng sè lebur berbagi, ya, berbagi. Dhi polana Farah sè andi' ghulâ maso'è labâng jârèya. Ih, bâkal lebur. Sapa? Èngghi. Mon sè ghi' buru pas èdhâbuin, bâkal lebur nangghung pajhegghâ orèng sè dhisa, sè wargana 2.000 lebbi. Aro mon ètarèma sèttong bhâi nyolodur. Apa polè pas ètarèma dâlâ 2.000 lebbi. Napa kè, jhâ' ghun sakonè', jhâ' nè'ma sakonè', bânnya' sè ta' majâr. Mon ètorot haram, bânnya' sè ta' majâr. Ongghuwân nèka, pas pelengngen ka Pa' Kalèbunna, dân mon tarèma dur Pa' Kalèbun, Pa' Tèngghi can rèng kanto. Bo, Pa' Tèngghi panèka nangghungan nèka, bo, luar biasa, pon. Ajârèya bânnè apa, padâ bân rèng andi' kredit bân bulân. Bulân, taonan, bulânan. Taonan. Iyâ, bân taon. 2.000 sakalangkong, 2.000 lebbi. Yâ, malar mungkin ngakè dhika. Bâdâ jhâ'ân labâng panèka. Bâdâ bâng-labâng. Pokokna tellâ bâbellu'. Yâ, palèng tèngghina ghâruwa, nèng. Sè cèpona Bu Nuwas ghâruwa. Firdaus, lo. Firdaus. Jhâ' bângoca' Daus. Lagi pas teppa' ka Daus Mini. Dhâddhi kalimatta ghâruwa, "Ilahi lastu lil firdausi ahla," sasanèka. "Wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Dhâddhi adhâbu, "Ya Tuhan, wahai Tuhanku, kalau saya mau dimasukkan ke surga Firdaus, kayaknya tidak pantas karena terlalu banyak dosa. Tapi kalau saya mau dimasukkan ke neraka yang apinya menyala-nyala panas, mohon maaf, saya tidak kuat." Halo? Tes, tes. Ehona kènè', oke. Ehona, ehona. Efek roh, efek roh. "Fahabli taubatan." Terimalah taubat kami. Terimalah taubat saya. "Fahabli taubatan waghfir dzunubi." Ampuni dosa saya. "Fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Karena Engkau adalah satu-satunya Tuhanku yang bisa mengampuni dosa-dosa yang besar. Artèna, sapora'aghi dhusa abdhina, kèng mon èpamaso' ka sowarghâ Firdaus ta' pantes, kan berarti padâ terro maso'a ka sowarghâ, ya. Sapora'aghi dhusa abdhina, kan mon la èsapora dâ' emma', kan pagghun maso' sowarghâ. Bhender. Dâri cerdas Abu Nuwas. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jadi orang yang takut kepada Allah, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Orèng sè malolo asadhâka. Sadhâka è dhâlem kabâdâ'ân rejekkèna lancar bân rejekkèna ta' lancar. È dhâlem kabâdâ'ân sehat bân è dhâlem kabâdâ'ân sakè'. Ghellâ' nyo'on sapora. Mon è dhâlem kabâdâ'ân sehat bân man-nyaman, saya ulang, mon è dhâlem kabâdâ'ân sehat bân man-nyaman, abâ' pèssè bânnya', asadhâka nèka ta' èkarassa. Kèng mon parappa'na dhâddhi orèng ta' andi' sè asadhâka'a. Bânnya' sènga' la, orèng-orèng ta' andi' panèka ollè jhâ-ngajhâ ghi' asadhâka. Mayu molè, kana'. Dhâddhi, Bu, bânnya'. Orèng ta' andi' ka'dhissa' ollè jhâ-ngajhâ. Imtihanan ollè jhâ-ngajhâ aberri' ka madrasah, bhender. Dhâng-kadhâng para rabu, mon orèng tradisi kita, bâdâ orèng matè kaulâ bân sampèyan entar nyambi bherrâs bânnè nyambi beddhi. Dhâng-kadhâng para rabu mon cè' perrekka rèng matè, wah ngoca', "Agghu, la bâdâ rèng matè polè. Wa' madâ jhâ' ghi' ta' to'-petto'," èkowa. Aro bânnè aserro. Kèng sè bhâkta ka'dinto ampon molaè berkurang cadangan. Èngghi. Dhâbuna Kè Hamid ghi' bhuru. Beliau adhâbu, mungkin ka'dinto yang perlu molaè ri'-bâri'in himbauan-himbauan ketahanan pangan, ketahanan pangan. Ya, polana bâdâ perrang nèka. Mungkin la bâdâ di endus, ampon la bâdâ tercium rencana-rencana akan ada perang ini. Ya, torè mon bâdâ Allah, bismillah. Torè pabânnya' du'a, nèng. Jhâ' ko'-tako', jhâ' jit-ngejjit, tako' empèyan bân ghulâ pas matè ta' aperrang. Bâh, ghulâ bân empèyan, pas ghulâ ta' langkong. Mon pas malolo jit-ngejjit, bâh, asam lambung ongghâ. Èngghi, kan? Dinana. Pas dhâddhi ngèdingngaghi bom, jhâ' ngèding bhânten binè sè ghighir, teng la ngejjit ka rowa. Ngèding bhânten lakè sè ka rowa la ngejjit, ngèding bhânten tatangghâ la ngejjit. Ma' mèkkèr napa? Teggal torè, pon. Konsentrasi di kita. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan adu'aaghin. Semoga segera selesai. Mon ghulâ è compo' istighasah, Ka'. Istighasah è compo'. Èngghi, bi' ghulâ, ghulâ maca Ratib Attas bân shalawat 313, shalawat Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena nèka ghulâ andi' riwayat bahwa shalawat ka'dinto ca'èpon sè makon ka'dinto sering ada di kitab-kitab karya Syekhana Khalil. Ka'dinto ca'èpon mènabi cè' ghentèngnga soro bâca 70.000. Ghulâ sè maca 70.000 kadhibi' padâ kèr-pèkkèran kèya. Dhâddhi mon èbâca 1.000 bi' ghulâ bân arè ta' rèng ghi' adhânte' 70 arè. Pong-pong bânnya' orèng è compo' santrè molè, pangajiân sè wa-towa bi' ghulâ ta' èpanotop. Sobbhu ngajhi kassa', kèrang langkong bâdâ 300, 400 orèng. Dhâddhi mon pas èbâca bi' ghulâ 313, ghulâ mondhut dhâri dhâbu, lambâ' tè'-nètè' ulama bâdâ neliti, 313 ka'dinto ca'èpon jumlana orèng sè aperrang è Perrang Badar. Dhâddhi orèng sè aperrang è Perrang Badar ka'dinto orèng Islam jumlana 313, bân panèka mennang. Mangkana sampè' bâdâ shalawat, ètartib, èkarang, wahai rèng pangarang, ètartib sareng kèyaè, sareng kèyaè katoronan Kèyaè Siddiq. Ka'dinto berarti Bani Siddiq. Orèng Jhâbâ Tèmor. Pas sampè' bâdâ nyamana shalawat Badar. Shalawat Badar. Karena waktona shalawat Badar, waktona Perrang Badar ka'dinto, jumlah orang Islam sedikit. Jumlah orèng kafir waktona ka'dinto èbu. Rèng Islam ghun 313. Tapè ternyata sareng Allah èpatoron bânnya'-bânnya' malaèkat, akhèrra orèng di luar Islam ka'dinto kalah. Nah, bi' ghulâ pas èbitong, pas èpadhâddhi 313. Pas orèng sè anu è bingkèng, sè noro'è dhân ghulâ sampè' ollèna 300, orèng 400, insyaallah bânnya' ollèna. Ghulâ ghânèka, supaya perang segera selesai. Karena dampaknya akan berdampak besar, terutama dâ' ka ghulâ bân sampèyan. Semoga ini, walaupun tidak selesai, semoga kita tak kena dampaknya. Nah, sanèka lho. Walaupun tidak selesai, semoga kita tidak kena dampaknya. Ekonomi tetap stabil. Kan sanèka. Perlu istighasah. Torè angghuy sanjhâta ghulâ bân sampèyan. Sanjhâtana ghulâ bân sampèyan napa? Du'a. Adâ' remma'a aperranga opini nèng è medsos. Apa kèya ghunana? Aperrang opini. Kèng mon ghun menyatakan bahwa kita sangat mendukung kepada Palestina, monggo di media sosial. Mendukung ke Palestina. Tapè ghulâ bân sampèyan mangkèn angghuy, ghulâ bân sampèyan. Napa sanjhâtana? Du'a. Ad-du'a'u silahul mu'min. Du'a panèka senjatanya orang mukmin. Angghuy mangkèn panèka. Hizbun Nasor, baca kè. Jhâ' malolo meddhângnga orèng. Otabâ pas malè tegghu ampon, baca mangkèn panèka, makè tadâ' ninja. Niyaddhin ghâruwa. Moso-moso sè èkamaksod ghâruwa niyaddhin. Kamma? Èngghi Israel ghânèka bân Amerika. Ya pola bi' Allah Ta'ala pas èpatoron bala tentara Allah akan turun. Semoga seperti itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sedekah. Kèng sedekah nèka berro'. Arapa? Èman. Èman. Napa polè? Nafara berbagi ka'dinto ternyata bukan hanya berbagi nèng è Ramadan, bân malem Jumat Manis. Èngghi. Na'-kana' yatim saponapa orèng, Pak Kalèbun, Pak Tinggi, to? Sabidhâk. Sabidhâk. Lu ini kayak gini. Kaulâ ta' bahas embu'en. Abâ iyâ kan bahas yatim kok. Kaulâ ta' bahas ummina. Abahas yatim. Bâdâ sè mandi ngaraè budi. Wes, kaulâ bahas iyâ tema. Kaulâ lambâ' pernah sanèka. Mèkkèr bi' kaulâ, anu, na, ghuru, hierarkinya begini. Bismillah. Orèng mon terro ngadhebbhâ ka Allah kodhu lèbât bâng-labângnga. Kan sanèka, kan? Maka bâng-labângnga panèka adalah Nabi Muhammad. Karena mon ta' lèbât Nabi Muhammad, ta' bisa, ghi, tertolak. Jhâ' la-pola, jhâ' dhep-ngadhep dhibi' empèyan. Kaulâ bân empèyan nèka ta' kennal. Mon Allah kennal ka kaulâ bân empèyan, sebagai penciptanya, paham. Kaghulin kaulâ bân sampèyan paham. Kèng bâ'-abâ'ân ta' patè kennal ten ka Allah. Betul? Ta' patè kennal ten. Bâmma ghun ta' patè kennal, kè? Ghân ka'emma kaulâ bân sampèyan sè ngoca' kennal ka Allah. Ghân ka'emma. Orèng kennal kan akrab. Betul? Orèng kennal nèka akrab. Berarti mon akrab, segghut ngadhep ka Allah. Lah, pertanyaanna mon segghut ngadhep ka Allah, ghân ka'emma kaulâ bân sampèyan sè ngadhep ka Allah, jhâ' rèng bânnya'an pegghâ'ân ka Allah. Mangkana sè koca' sè kennal nèka orèng sè andi' pangkat al-arif billah. Al-arif billah. Al-arif billah ka'dinto, para tarètan, ta' bisa ditempuh nèng è bangku kuliah. Makè profesor ta' tentu al-arif billah. Walaupun ada profesor yang al-arif billah. Gitu loh. Jadi kaulâ ta' mau menafikan. Jadi ndak bisa itu kita dapat di bangku kuliah, ndak bisa. Ada sekolahnya, al-arif billah, roh. Ada. Mon titel akademik, bâdâ. Kor la marè aghâbây skripsi, nyaman la S1. Mon la marè la aghâbây tesis, nyaman S2. Mon marè la aghâbây disertasi, nyaman la S3. Wes la. Marè sanèka mabâdâ penelitian-penelitian, nolès jurnal internasional, terus begitu nolès, baru dikukuhkan menjadi profesor. Di atasna profesor, bâdâ. Napa? Almarhum. Ya apa polè jhâ' la tadâ'. Lah, al-arif billah sampai saat ini ndak jelas. Apa itu al-arif billah harus kiai? Enggak. Ada kiai yang tidak al-arif billah. Sèra, kè? Apa sè neggu' mik, rè? Ma' ghi' nyarè kiai laèn, ya. Ya, mon ghulâ ka kiai laèn, ghulâ ndak tahu apa beliau itu arif billah atau tidak arif billah. Langsung bhâi la. Sampèyan ngako kiai, ya ma' iyâ lo kiai ghellâ' ko'. Jhâ' sè ngoca' Kiai Haji, wah. Kan berarti bi' orèng lè angghep kiai ghulâ. Dhâddhi ghulâ mator mangkèn, bâdâ kiai sè ta' arif billah. Sèra, kè? Iyâ rèya. Apa ma' ghi' nyarè orèng? Ghânèka. Mon ka orèng ghulâ ta' tao. Ta' tao ten kiai-kiai yang lain, ghulâ husnudzon, beliau banyak yang arif billah. Mon Musleh, ada. Ada. Musleh nèka al-jahil billah. Bânnè al-arif billah, Musleh nèka al-jahil billah, orang yang tidak tahu tentang Allah. Kèng ghun la abhâjâng, kèng ta' patè tao ka Allah, Musleh. Jhâ' ghellâ' tako' dhâ-padhâ. Èngghi. Kalau kiai yang lain, ghulâ yakin, ghulâ yakin, ghulâ yakin banyak yang al-arif billah. Banyak. Ya, mon Musleh, ngabâlâ kadâ', al-jahil billah. Ta' kennal ghulâ ka Allah. Buktèna napa? Segghut ta' sambung ghulâ nèka-nèka ka Allah. Apa istilahna, kè? Lost contact. Èngghi, kè? Lost contact. Anu, pegghel. Lost contact. Adâ. Bârâmma, ro? Sè mapegghâ' napa? Dhunnya. Sè mapegghâ' ka Musleh nè dhunnya. Dhunnya napa? Bânnya', kè. Maca-maca dhunnya. Jhâ' rèya sè bâdâ nèng bâbâ rè essèna dhunnya kabbhi. Tatangghâ pegghel ka ghulâ. Cermet ka ghulâ, arasanan ghulâ, pas èkèdhing bân ghulâ. La ghulâ la ta' sambung ka Pangèran, la enga' ka tatangghâ kènè' pon. La pas cermet. Pas ngoca' arif billah, ta' bisa. Jahil billah. Sè bhender, ya, mon teppa'na pegghel ka tatangghâ, polana enga' ka tatangghâ malolo, berarti Musleh nèka arif bil jiran. Bânnè arif billah. Arif bil jar. Dhâddhi al-arif bil jar. Sè tao ghun tatangghâ, rowa sè moso ka engko'. Aro sè adukung ka engko', aro sè ta' adukung. Jadi apa nolo? Ka Allah ta' sakalè la. Wah, mon sè arif billah nè, èmot malolo ka Allah. Ta' patè pegghâ', ghâro. Nah, tapè Muslim makè la al-jahil billah, Muslim nèka ta' patè kennal ka Allah. Terro along-polonga bân orèng sè al-arif billah. Sehingga Muslim sè al-jahil panèka bisa ghu'-lagghu' èyaterraghi kèya bân orèng sè arif billah dâ' ka Allah. Nah, berarti pintunya begitu. Berarti mon labâng arèya Nabi Muhammad, dâ' remma sè terro semma'a ka Nabi Muhammad? La rèya, ghi. Sè terro masemma'a ka labâng rèya, ghi. Ka bâng-labâng rowa. Carana, kaulâ andi' kesimpulan. Mon terro ceppeddhâ masemma' ka labâng nèka, duwâ'. Sèttong, pabânnya' shalawat, selesai. Duwâ', pasemma' ka bur-leburna Nabi Muhammad. Bi' ghulâ ècongngo' Nabi Muhammad nèka serrèng pasang badan kedua kelompok, kepada dua kelompok. Pasang badan Nabi itu pasti. Napa? Na'-kana' yatim sareng orèng du'afa masakin. Nèka pastè pasang badan Nabi. Sampè' bâdâ ulama sè adhâbu, "Man idda'a hubban Nabi." Sapa orèng sè ko-ngako cinta dâ' ka Nabi, "wa lam yuhibbal masakin wal fuqara," tapi dia tidak mencintai orang fakir bân, ta' mencintai orang miskin bân orang fakir, berarti pengakuannya, "fa da'wahu kadzib," berarti pengakuannya itu adalah bohong. Berarti can ghulâ, Nabi Muhammad nèka serrèng pasang badan, cè' adukung ongghu, cè' cinta ongghu kepada dua kelompok. Na'-kana' yatim, du'afa masakin. Èngghi du'afa maso' ka masakin. Ya, termasuk fuqara, nah. Èngghi orèng, pokok orèng lemah. Itu cè' pon dhân ghulâ. Jadi, kalau kita ingin mendekat kepada pintu biar kita bisa masuk kepada Allah, maka masemma' dâ' ka kelompok-kelompok nèka. Bantu mereka, termasuk salah satunya adalah owner dari Navara Waterpark ka'dinto adalah membantu kepada anak yatim. Tepuk tangan untuk beliau. Ollè bârâmpa, Br? Ollè 50. Ghân tepuk tangan ollè 50. Pon. Maka malem arè mangkèn kan ka'dinto bâdâ seremonial la. Molaè ghellâ' diseremonialkan bantuan berbagi kepada anak yatim, kepada anak yatim yang sudah biasa hadir di tiap malam Jumat Manis, dimohon untuk menaiki pentas untuk menerima santunan dari owner, kan? Diseremonialkan. Maka empèyan mon terro aparèng ka na'-kana' yatim, ya atorè, jhâ' ngèr-ngèr. Kaulâ ta' andi' pèssè, ghi. Abhânto ka na'-kana' yatim tidak harus berupa uang, tapi apa yang panjhennengngan makan, berbagilah dengan mereka. Empèyan adhâ'âr sè' ghuring bâkto ghânèka. Olok, "Na', endâ' ka sè' ghuring?" "Iyâ." Ya, mara. Ya, kan na'-kana' kènè' mon yatim nè. Bânnè pas dâ' iyâ mon yatim, ro. Apa jadi? Arè korang bergizi. Ya, ta' kèra dâ' iyâ, jâ. Ma' bâdâ na'-kana' kènè' aca'-aca' gizi. Adâ. Arèya bânnya' lu karbohidrat. Adhu, ta' kèra pas dâ' iyâ, jâ. Pas lepas ngoca', "Terro pentol bâ'na?" "Èngghi." "Sabellâ' polè?" "Èngghi." "Ghulâ aghâbây na' ghellâ' nèka pentol. Pentol granat ghânèka." Mon parlo paghâbâyyaghi pentol. Mon samangkèn kan pentol beranak kan. Beri langsung si bercucu. Hah. Mon beranak, tarèng ghun dhi' ana', nyarè sambi bân poy-kompoy, ro. Berarti kan rajâ, ro. Marè dâ' iyâ pas bâdâ sè kènè'an. Berarti kèng bâk rajâ ghi', wah, nè, ngènè. Oma' tello' macemma. Iyâ, jhâ' rèng bân poy-kompoy, ya. Mon bisa sampèyan, kosot cèthagghâ. Sanèka. Wamsah, bânnè ghusèk. Adhâ'âr. Marè sanèka para rabu, sampèyan kor alako ngaghâdhi ketthok. Dua jaminan dâri Kanjeng Nabi. Nèka mon sè adhâbu Kanjeng Nabi pasti terjadi. Apa? Sèttong, lemmes atè. Dua, tekka hajat. Berarti mon èkèr-pèkkèr nganèka, bânnè na'-kana' yatim sè bhuto ka Navara Waterpark, tapè Navara Waterpark sè bhuto ka na'-kana' yatim. Anapa? Sajân aberri' ownernya, maka ghânèka sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah. Atèna lemmes, berarti pas tennang. Sè nomer dua, alhamdulillah, ghu'-lagghu' ka'dinto, terros tekka hajat, tekka hajat, tekka hajat. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "Apa ma' mondhuk? Rèng mondhuk rè ta' kèra dhâddhi apa, ko'?" Biyâ. Arèya sè andi' alumni pondhuk. Mon alumni pondhuk dhâddhi penceramah la biyasa. Alumni pondhuk dhâddhi pengusaha rè kan luar biasa. Ijâ neng pondhuk ta' èajhâri usaha, jâ. Neng pondhuk rè sè èajhârin mon alako palèng kerja bakti, ngecor, lèkèt, ngadu jeddhing, ro. Ro nyandhingè Tanjung lèkèt, èko. Èngghi. Wah, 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 sè èajhârraghi. Lèbât tombu. Apa? Anèka ternyata BK2O. BK2O nèka mon onèng sampèyan neng Nurul Jadid urusan listrik. Tèngghi. Listrik, jeddhing, WC, ya Allah, ya Rabbi. Terop, sound system. Oh, ya rèya la. BK2O. Tapè ghulâ ma' ngejjhit, èngghi, di-dhâddhina nèka. Dhâng-kadhâng bâgiyân sè nga' nèka, nèka sè manfaat. Contona sèra? Kiai Haji Junaidi Mukti. Kiai Haji Junaidi Mukti. Ghâruwa mantan BK2O, mangkèn dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren. Ya Allah. Acem-macem ongghu mon pondhuk. Mangkana sampèyan mamondhuk pottrana ka pondhuk pesantren sè èkasokanè sareng panjhennengngan, èyatorè. Pondhuk-pondhuk è Bondowoso bânnya' èyatorè. Pondhuk pamondhuk. Dhâggi' sampèyan mondhuk pottrana. Jhâ' pas ngoca', "Ta' kèra dhâddhi apa." È mon sampèyan sè ngoca' ta' kèra dhâddhi apa, tekka hajat ta' dhâddhi apa. Ma' sanèka, jhâ' pan bân embu'en la ngoca' ta' kèra dhâddhi apa, paghi' padhâddhi apa. Berarti pan bân embu'en la tidak punya harapan apa-apa. Bhender? Mondhuk. Jâ-kajâ. Mon ghun masalah kèrèman, nemmo. Iyâ. Dhâddhi kadhâng sala ngèrèm, aro pas nemmo rè otangan. Bârâmpa jhâ' ta' sala otang, jhâ'. Sè pentèng majâr. Bhender? Majâr. Mon ghun otang adâ' masalah. Majâr. Sè sala rè mon ta' majâr. Èngghi. Enga' kasus sè neng mangkèn bârâmpan terjadi di marè Sampang, pas ta' èbâghi kobhurraghi polana rajâ otang. Hah? Èngghi. Ampon, nèka jhâ' andi' kobhurraghi nèka otang. Mon tadâ' sè nangghung jhâ' andi' kobhurraghi, kobhur ma' ruwet. Èngghi. Mangkana, bismillah. Nèka pon, peddhâng pon, peddhâng. Dhâddhi pengusaha nga' mangkèn. Ghulâ, bi' ghulâ ongghu, ghulâ ta' tao tan èsangghu ghun wali santri. Ternyata apa jhât la santrè. Rèkan jhât alumni pesantren. Ma' pas bisa, ro. Lah, iyâ. Padâ bhâi makè ghulâ, ma' pas bisa ghulâ dhâddhi penceramah. Padâ ta' enga', ta' tao ghi' dâ', kèng la pas dhâddhi, ca'na. Èngghi, padâ bân ghulâ pas ngoca', ma' pas bisa, ta' èngghi, pas molè pas dhâddhi pengusaha nga' nèka sampè' andi' nga' nèka, nga' nèka. Iyâ, padâ bhâi nga' ghulâ ma' pas bisa ceramah, jhâ' lambâ' ghulâ ta' tao ceramah. Bângètèkan ghulâ nè. Ongghu tao dhusa. Lah jârèya mon bâlâ jhâ' ta' parcajâ. Ma' pas sampèyan pas tawan bân ghulâ, jhâ' ghulâ rè sè ngoca'. Apa tao dhusa, nè? Apa polè pas èabâs orèng dulâ bun-èbun nga' rèya? Apa, bârâmpa orèng rè cè' bânnya'an. Jhâ' lapangan lèbâr kadhâ' nèka pas possa. Arapa ma' ta' nèng adâ'? Becca'. Apa jhâ' anu nèka mon ta' becca', apa possa apa bârè'? Èngghi. Apa ghuru sampè' ghuru tebak lorong ghuru tengah. Wah, kajâ' manossa. Masya Allah. Pas sampèyan ngabâs ka ghulâ kabbhi. Ma' ta' ngètèk ka ghulâ. Apa ngètèng nè? Mangkèn nè ollèna jâ-kajâ. Èngghi parkara dhâggi' bâdâ pidato, ompama ta' cocok ka sampèyan, ompama ta' sesuai, iyâ la dinah sampèyan ma' ngonjhâng. Nah, begitu. Ra-rabu. Paling akhir ghulâ matora. Marè ellu nang-nang. Jhâ' la sajjhâm ngarana jadi la. Iyâ, sajjhâm, Pak. Apa ghulâ molèya ka Madhurâ, Bu'? Ghulâ terro ka Jhâbâ, ka pangajiân lagghu' è compo' sobbhu. Kerrong, biyah. Mayu noro' ka roma. Biyasa la karè tèngghi mon anu, jhâ' ta' èkapolong, ro-kerrong. Mon can sè apolong bân ghulâ cora' la ceremmet ngabâs mowana. Èngghi. Wis, palèng akhèr, marèna nèka Ramadan sampon palèmana. Sampon palèmana. Kèng acora' ghulâ bân empèyan nèka mangkèn cora' semma'an apasa 29. Cora'an, ro. Kèng, tapè dinah adântè' pangomoman. Cora'an, ro. Cè' jhâ' ghun cora'an. Iyâ, kèng mon tello sondem, iyâ 30. Empèyan jhâ' bu-ambu kadâ', jhâ' pangaèngan ko' ghi' kènè' lambâ' mosèm sambelliyân, pas ngakan. Mosèm sambelliyân ngakan, la tellas kadâ'. Èngghi. Can orèng, bâdâ mon lambâ' cem-macem ambu pasarè. Ollè ngènom, kor ngènom aèngnga èko. Apa atèna aèng èko. La pas nyellem ka bâbâ. Dâpa' tengnga'anna jeddhing, pas èghellunno. Jhâ' co-koco mon ngakanna kènè', ètoro' ongghu, nè. Tamaso' engko' lambâ' ngèdhing jârèya, wah, ngènom jegleggan, Pak. Iyâ kan, bhidhâ ghi' todus maso' ghellem jeddhing, jhâ' bâdâ ko' roko'an è lorong. Èngghi. Ghulâ ghellâ' lèbât sepanjang perjalanan dâri Madhurâ dâpa' ka Sorbhâjâ, dâpa' ka anu. Lebur. Iyâ, bâsaghi ghulâ kadhâng akarettek. Arè pasa'an apa bânnè? Iyâ, bâsaghi adâ' sè dâri Korea. Adâ' sè tacè', adâ' sè kokor. Cora' mowana, cora' la padâ-padâ bân ghulâ sanèka. Empèyan ta' ambu, kèng? Enjâ'. Jhâ' ghun Madhurâ ka kanto. Sala mangkèn ghi' mobilla kan ghi' AC, kan nang-tennang ta' alandhu. Ghulâ sè hebat nèka, bânnè ghulâ sè dâri Madhurâ ta' ambu apasa ka Bondowoso. Ghulâ sè hebat nèka, mon bâdâ rèng Pangarang, pas dhâddhi tanè, pas ghi' alandhu, pas ghi' arao, pas ghi' bâdân, pas ghi' aputhok, ghuru pas ghi' ta' ambu pasana, ghuru berarti manusia luar biasa. Mon enga' ghulâ panèka, para rabu perjalanan dâri Madhurâ, jhâ' mobil bâdâ AC-na. Keluarga ta' noro', ghulâ ghun duwân-duwânan bân sopir. La neng tengnga, ghulâ la aghentang è tengnga. Aghentang makè la melkot, ra. Iyâ kan melkot neng soko ta' pas, oh, pas apa mobil la subhanallah, mon ta' kèng nyambi bis. Melkot. La bâdâ bhântal la. Wah, adâ'. Makè sapa pasa'a? Mella'-mella' la temmo bâdâ Sorbhâjâ. La ta' èlang polè. Mella' la temmo bâdâ PLTU. Ta' èlang polè. La mella' pas la temmo bâdâ Masjid Jami. Adhu, lekkas rè can ghulâ. Dâpa' marè abhâjâng-bhâjâng è roma ghellâ', temmo, la ngèddhep polè. Ai, nyao makè sapa pasa'a? Dhâddhi mon ghulâ nèka ghi' ambu, ghulâ sè sasara ghâllu. Tapè mon enga' sampèyan sè lakona berrâ', binè'an jhughân berrâ', lakè'an jhughân berrâ', tanè, napa polè pas ghi' nokangèn, napa polè pas ghi' kol-nyongkol, pas ghi' sampèyan ta' ambu apasa, sampèyan adalah manusia luar biasa. Mangkana ghulâ ta' patè paroca', ten, kèng ghun madâpa'. Ta' patè paroca' ghulâ, kèng ghun madâpa' ghulâ, dhâng-kadhâng rèng tanè sè alako saarè ro bâdâ sè ambu. Kèng ghun madâpa' ghulâ. Ta' langkong jhâ' ambu, ghun madâpa'. Kèng ta' patè paroca'. Anapa? Ghulâ jhâ' sakènga ghulâ sè alandhu katon la ambu. Dhâddhi ghulâ ta' paroca', ten. Kèng ghun ghulâ madâpa'. Kan laèn, kan? Paroca' bân madâpa'. Jadi, saya hanya ingin menyampaikan, jhâ' jhâ' ambu. Sanèka, lè. Dhâddhi, empèyan ghulâ matora, empèyan lem-malem la niyat, ghâl. Aniyat apowasa, powasa'a. Parkara mèyan mudharat, è yang-sèyang mudharat karna lako berrâ' jhâ' berrâ'ân pas tella samaput, beda lagi. Bânnè pas ngoca', "Enjâ', lagghu' berrâ'," pas ta' apasa. Jhâ' andi' anu ghâllu, jhâ' andi' temmo ghâllu jhâ' berrâ'. Berrâ' jârèya kan ètemmo san la parpa'anna lako. Ma' pas langsung èkènèyat berrâ' molè ghi' sobbhu. Bhender, ghi? Mangkana, ghulâ bân sampèyan ka'dinto neng dâlem Al-Qur'an, makè parjhâlânan malolo lebbi dâri dua marhala, nèka ternyata para rabu, mon apasa ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ambu. Nah, mangkana sampèyan nèka, mon kèrana la cè' ta' kowatta, makè la ta' entar jhâlânan, pas ghering cè' ta' kowatta. Umpama andi' penyakit sampèyan yang tidak bisa sembuh kecuali ambu, ambu. Jhâ' la jhâ' ibadah. "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Tapè syaratna maridan aw ala safarin. Ghering otabâ entar jhâlânan. Kèng bâdâ bâtessa neng bâgi. Ghering sè abahaya'aghi ka bhâdhân. Sè koca' safarin, dâpa' dua marhala, 88 sekian kilometer, bân sebelum fajar sampèyan berangkat. Kèng tapè mon entar jhâlânan ghânèka, mon jhâ' sakèng kowat, lebbi bhâghus apowasa katèmbhâng ta' apowasa. Begitu katanya. Sènga' marèna Ramadan mon molè marèn, jhâ' tangèsè. Jhâ' tangèsè. Sèra sè kodhu tangèsè. Nangès ka abâ' bhâi tako' taon dâteng ta' tatemmo bân Ramadan. Anapa? Karna mon Ramadan taon dâteng pagghun dâteng. Èonjhâng ta' èonjhâng marèn bulân Rebbâ pagghun bulân Pasa. Tapè ghulâ bân sampèyan ghellâ' nyo'on sapora. Bâ' ghi' dâpa'a ka taon dâteng nèka sè parlo ètangèsè. Pong-pong mangkèn, ghulâ bân sampèyan, yu', ghulâ bân sampèyan, bismillah, apowasa, pamaksimal. Napa sè parlo èlakon sampèyan? Sampèyan tao maca istighfar, baca pabânnya'. Onèng maca sholawat, sholawat pabânnya'. Maca Qur'an, napa polè jhât bâktona mangkèn nèka adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an. Baca, bismillah, malar moghâ ètarèma. Mangkèn nèka tadâ' kol 2-an, adâ' kol 1, adâ' satengnga 3. 24 jam mon Ramadan nèka mandhi kabbhi. Mandhi kabbhi. 24 jam. Ta' osa adântè' dhâggi' satengnga 3, sampèyan. Ta' osa adântè' nyorni' bâkto mustajab satengnga 3. Mon Lailatul Qadar ghulâ ta' matora. Padâ ta' tao kèya ghulâ. Karna tandhâna padâ bâdâ kèya, na, tandhâna kèng padâ, pas ta' jelas Lailatul Qadar, jhâ' ta' jelas, jhâ' malem sanapa. Mangkana rumusan-rumusan neng è kètab, ghâruwa sakadhâng mon pasana molaè arè Sennèn, Lailatul Qadar kènèng curigaè malem nèka. Rèng rumus laèn, malem nèka. Pas adhâbu, bâdâ ulama adhâbu, bâdâ sè ta' ngallè, pokok malem 21, èko. La ta' ngallè. Bâdâ sè adhâbu, malem 27. Bâdâ sè adhâbu, malem sanèka. Dhâri bânnya' dhâbu, iyâ la mayu. Molaè dhâri malem 20. La pas nè'-cornè' malolo. La pas awirid. Iyâ ta' kodhu samalem, bi'an ta' tèdung, ta' kodhu samalem. Ghân qiyamul lail ghânèka pon. Ghân jâgâ malem bhâi bi'an. Enga' mangkèn ngala' jâgâ malem. Sè darusan, ghuru. Sè darusan, ghuru. Ghulâ ngala'a dalil Gus Baha, ghulâ. Ta' patè wet-wet Gus Baha. Nèng Gus Baha nèng ngala' sè mang-dhâmmang, ghuru. Cocok ka ghulâ. Cocok. Ghân sè ibadah nèng malem ghânèka la maso'. Enga' malem mangkèn, ghuru, sè adarus, ghuru. Empiyan sè atarawih ghellâ'. Jhâ' sakènga toron malem marè mangkèn, maso' empiyan. Dâ' iyâ bhâi la. Duh, sapa sè nyornè'a? Enjân tèra èko, dhâddhi ondhem malolo. Èngghi kan? Yang siyang aja makè panas, ghuru ta' nyengngèt, can. Jhâ' mangkèn ondhem, ta' ètemmo jhâ' è dimma siyang, dimma malem. Adâ' mola, torè la. La ibadah. È malem 20 dâ' budi kan, pala bânnya' ibadah. Mangkana ghulâ bân sampèyan kan èpakon iktikaf. Kan di sini kan? Èpakon iktikaf è masjid-masjid. Mon è mosolla adâ' iktikaf kan, ya? Adâ' masjid iktikaf rowa. Dhâddhi, è roma adâ' iktikaf, aroghun neng-neng ibadah. Dhâddhi, kan, sè pentèng nga' malem mangkèn. Malem bârâmpa mangkèn? Malem 14, kan? Hah? Oke, malem 14 mangkèn. Ghulâ mangkèn ibadah, berarti lem-malem ampon la maso' qoma Ramadan ampon. Berarti ibadah nèng malem Ramadan. Ya, malar moghâ ètarèma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bânnya' manfaatta. Semoga rajâ barokana. Malar moghâ Allah sè malessa samporna dâ' ka owner sè ampon ngonjhâng kaulâ. Kaulâ èstona ka'dinto Niyat majâr otang. Ma' ngoca' majâr otang, karna ghulâ èonjhâng è malem bârâmpa bân kanto. Malem 23 ngaragi. Malem 23 bân FKS èngghi. FKS Bondowoso, ghulâ èonjhâng. Ternyata ghulâ malem 27 èonjhâng IYAS Sidogiri Probolinggo, èsabâ' neng Pondok Pesantren Nurul Jadid. Repot nèko. Dhâddhi akhirnya ghulâ lebih memilih ke Nurul Jadid. Tapè ghulâ tidak ingin mengecewa ka sè Bondowoso. Pas matabâr è kanto, mau napa bhunten mènabi èpabâdâ pangajiân neng è ka'dinto sebagai ghântèna sè malem 23. Mau. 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 Ghulâ polana tako' makecewa ka sè malem 23. È FKS Bondowoso. Mangkana ghulâ hadir malem arè mangkèn. Dhâddhi ghulâ la ta' andi' otang, atorraghi. Sè ngonjhâng, èngghi, pottrana panjhennengngan èngghi sè ngonjhâng, èngghi. Èngghi. Demikian, sakalè ghetto. Ajunan jhâ' terros sehat. Lanjhâng omor. Ibadana ètarèma. Bângaseppona èsapora. Al-Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sholawat. Alhamdulillah, sè FKS Bondowoso èghântè Kè Malik Sanusi. È ka'dinto tempat èngghi. Malem 23, FKS Bondowoso, ka'dinto jhughân tempat è ka'dinto. Èghântè Kè Malik Sanusi, penceramah yang lebih senior dari saya. Lebih, jhâ' sakèng tokang pencarok, lebih banyak jurus, ya kan. Ya, ghulâ lambâ' ghi' bukan siapa-siapa, ghi' ta' tao apidato. Kè Malik Sanusi lakar la penceramah molaè ghi' bâdâ è pondhuk. Èngghi, lebih hebat beliau. Makana empèyan kodhu hadir è malem 23, èsabâ' è ka'dinto. Èngghi. Nè sèpa' pon. Ghulâ malem arè mangkèn, malem 23 Kè Malik Sanusi. Biyasana kan aduet. Mangkèn ta' duet maot. Duet terpisah. Mon Kè Malik Sanusi ghâruwa Al-Arif Billah. Mon Musleh Adnan, Al-Jahil Billah. Jhâ' la ghellâ', wahai sesama jahil. Sè ka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.